5 na kaloko. Sa yacova tale ga mai qo na gauna ka sauma tiko vei kedaru o Total Fiji, na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Ni bula vinaka na draiva ni lori, draiva ni minibus, draiva ni taxi kei na draiva ni basi se na lori cava ga. Iko vakacicivaka tiko na noda veitolo ni gaunisala na yakavi nikua. Sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM, noda aua ni veinanumi ena sere. Ni sa bula vinaka vei kemuni na sa suku tiko na job, o sa toso tiko kei na bus stand, se o tarovi motoka tiko beka na yakavi nikua, sa vakarau tiko me gole ki cakacaka, mo gole ki cakacaka, gole ki vale. Ni sa bula vinaka tale ga na sema tiko mai ena platform e tolu, na Viti FM, Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel, kei na Viti FM TikTok. Ena dua ga vei iratou na platform qori, scroll sobu sara na comments i ra, vola mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Na sere qo ni nanumi tiko kina na draiva kece sara, o ni vakacici lori tiko na noda veigaunisala na yakavi nikua, ni qaqarauni tiko ena vuku ni draki suasua. Eda donumaka, cici ga ena siviti ga e rawa ni kauti iko mai na dua na vanua ki na dua tale na vanua. Kakua ni overspeed, ena rawa ni na vakavu vakacalaka ena noda veigaunisala kece sara. Na Viti FM Suru na Belo kei Total Fiji. E bula vinaka marama tau Loma, Marica Loma Timi. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Vesivesi Road mai Kinoya. Au na vakabula tale tu ga yani vei Meli Nayacalevu. Meli Nayacalevu sema sara tiko mai Brisbane, mai Australia. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Vinaka, dua ga noqu kerekere, qai share-taka tu na video qo vei ira na nomu friends. Share-taka yani vei ira me ra dau sarasara tale ga mai ena veiyakavi ena Viti FM Suru na Belo kei Total Fiji. Vinaka, au sega ni kinoca rawa na levu ni noqu marau niu sa butuka na matanitu levu o Amerika ka sota vata kei koya na noqu daulomani. Na Voqa kei Munia, sa vo e 15 na miniti me 5 na kaloko na Viti FM Suru na Belo kei Total Fiji. Ni sa bula vinaka tale ga na marama tina ena noda veivale ni kuro kece sara. Kila levu na marama tina sa tu na noda veivale na gauna qo ra multi skills, e. Saqa tu ga na raisi ena rice cooker, biu tu na isulu duka me spin tu ena washing machine, qai dabe tale tu na dua na kona ya, on tale tu na Facebook. Pe tolu vakadua na ka e cakava tu ena dua ga na gauna. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na marama tina, vinaka vakalevu na vakabauta vakayakavi ena nomuni veivale ni kuro kece sara. Vinaka, tomani tiko na nomuni nanumi ena sere ena yakavi nikua na Viti FM, Suru na Belo kei Total Fiji. Bula vinaka Marica Loma Time. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na Vesivesi Road mai Kinoya. Vakabula tu yani vei Meli na Yacalevu mai Brisbane. Bula vinaka Meli na Yacalevu, o Ron, o Nia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka tale ga mai na Lomai House, na Kanacagi, Dreketi mai Macuata. Bula vinaka Epeli Nakele. Bula vinaka Merle Sita Vukuqaqa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Tamai Mere Mei. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka vei kemuni kece na vodo basi cake tiko ki Naivucini mai Naitasiri. Bula vinaka Niko Mateiwai, cola vinaka qo ga e Rakiraki Levu mai Nadroga. Salanieta Naisogoliku, bula sia, sarasara tiko ni qo ena loma ni tauni mai Levuka mai Ovalau. O Tome, o Sala, o Delai kei Aunty Egi, suka tiko ga qo na cakacaka. Bula vinaka Neumi Drodroveta, drau bula vinaka mataqali, sarasara sara tiko ni qo ena dela ni wavu levu mai Lautoka. Bula vinaka Batiki Mereani, bula mai ki qo ga e Parataisi Vuni, me qai nanumi tiko mada mai o Lodi, o Lili, o Marilyn, o Emi, vata kei Junior. Salote Ramatai, bula re Mike, Sakiusa Turaga, bula vinaka mai na sema sara tiko mai Tavua Koro, mai na yatu Lomaiviti. Bula vinaka Neni Valewale, bula sia, sema sara tiko ni qo ena Sivikoso School Compound, Rusiate Calalevu, Naravuka mai Sekaka. Vakanuinui re iko yani ena yakavi vinaka nikua. Iferemi Bale Drokadroka, bula vinaka Tai, vakanuinui vinaka tiko me ra qai nanumi tiko na lewe ni koro kece sara mai Wailotua naba dua mai Wainibuka, ka vakabibi kei na vuvale na Bale Drokadroka, kei na vuvale tale ga na Imitubuna e Vatuwaqa Industrial Area. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua, sa nuitaki ni daumaka tu na qaravi ni itavi. Ena yakavi ni siga Tusiti nikua, ka 25 ni siga ni vula o Feperueri. Domona tu na matasere ni Suliasi Uluilakeba, The West Fiji, Au Sa Tatau. Vinaka vakalevu sara na wekaqu, sa na cava tale eke na Viti FM Facebook Live. Sa toboki kedaru koso tale ko gauna ni sa vo e 7 na miniti me 5 na kaloko mai na 5. Qai namaka tiko mo na rogoca na itukutuku ena noda vanua. Ni oti tale ga oya daru sa na tuvasere sara yani ena Digidigi Domoni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Qai share-taka na video oqo vei ira na nona